Рафаэль Баҕатаайскай үгэлэрэ Эһэ уонна куобах сүүрэр атахтаах сүдү баһылыгынан тыытыллар тыҥырах тыатааҕы обургу талыллан ылан ыккыйтан куобаҕы ыҥыран ылан эттэ: «Баһый атахтаах быыра куобах сотору кэминэн собо кэһиилээх кэлэргэ сорудах биэрэбин!» Куобах эрэйдээх куттаммыт бэрдиитин сатаан саҥарбакка салҕастыы турда: «Күкү-күндү күкү-көстүүлээҕиэм, күкү-көрдөһөбүн көҥүллээ, хатырыктаах инньэ диэн хара далайга харбыалаһан киирдэхпинэ уһуктубат уһунуугар утуйдаҕым ол дии. Онон тойонуом, улахан сорудаҕы уу кыылларыгар талаттарарым буоллар бэрт буолуох этэ. Бардым баһылык бартын саҥарбакка бардьыгынаан барда. Уурбут уураахпын уларытыаҥ кэриэтэ уокка түһүөм, ууга киириэм, бөрүкүтэ суох төбөҥ бүтүн эрдэҕинэ тугу суруйбуппун талар ататтыата. Куллаан биэрээри баргыйа-баргыйа батыкчахтаан иһэн араҥах маска атыллаан тохтоото. Ити курдук эһэ кииҥҥэ кииннээх, үлэһиттэрин үөрэппэт үгэстээх, бэрдимсик салайааччылар биирдиилээн да буоллар билигин да бааллар. Сыыс оттоох хаппыыста Сыста үнэн өрүкүйбүт сыыс окко хаппыыста биирдэ хаадьылаан эппит: «Аакка-суолга киирбит, арахсыбат аргыһыам, миигин кытары бииргэ үөскүүр кэмҥэр хара буор обургута хаайтарбахта сыргы хайгыы да көрөбүн, сити курдук силистэнэн, сиик тардан бэйэҥ туспа үүннэргин бэрт буолуох этэ». Онуоха сыыса сыыйа-баай сыһыаран, сэрэнэн соҕус сибис гынна: Кэкэкэбис кээс, кистээн кэпсэтиэх, эйиэхэ эрэ эттэхпинэ маннык Сана үүнэн тахсар самана үлэ буолбатах, эриири-мускууру элбэх эрэйи эрэйэрэ чахчы Үөлээннээҕим оҕотоо, үөҕү оҥосто сылдьыма, айыллыбыт айылҕабын, ама, ханна гыныамый? Үгэбин күндү ааҕааччы өйдөөн кэбис киэҥник, киһи кэтэҕэр олорооччу дьиҥ иһэ итинник.